Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 20 tarík januwari 2019 roibaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetot ehón soledde mamlar babote Mis Yanghee Lee ye becá-becí sinta zahér goijjé. Mog bagiye Luntingor gáñthir uore hámla goijjé dé iín morotfuaindor ham noó hoiyé militariye. Koumi deháiyoré decór bútore fosad notulíbolla militariye aros goijjé. Bangladecót UN or especial nomainda Mis Yanghee Lee r musáfiri. Hóboror tofsir. Arkan estetor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ehón larái soledde mamala iínor babote UN or especial nomainda Mis Yanghee Lee ye gotá háilla becá-becí sinta zahér goijjé. 2018 Novembaror lóti cúru goríyoré Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái solonor zoriya pablik ókkol moijjé, pablik ókkol gáil óiye. 5000or uore pablik ókkol górbari sáriyoré refuji boinné. Pablik ókkolor sekuritiré Bormar decór hókumotor torfóttun sóolibolla duni dhair dormiyanor mazé larái soledde híinoré joldittú joldi tíya goráibolla buliyóre Mis Yanghee Lee ye aros goijjé. Januarir 4 taríkor mazé Mog bagiye Luntingor gáñthir uore hámla salaiyoré baade duni dhair dormiyanor mazé larái solonor zoriya pablik ókkol moredde adde gáil ódde iínoré kobul gorá noza, en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Bormar decór hókumote zaga híinor mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol ainné, militari ókkol ainné. Pablik ókkol asé dé zagar mazé larái salonor zoriya pablik ókkol morer, pablik ókkol gáil ór, en hoiyóre híbar reportor mazé leikké. Arkan estetor mazé Bormar decór hókumotor militari ókkole ehón ham gorédde iínoré sailé decór bútore asé dé bácinda koum ókkolor uore militarir nozoriya hondilla dé yiánoré duniyaiye buzí faribó, en hoiyóre híbar reportor mazé leikké. Arkan estetor mazé Mog, Murung, Sammua, Hindu, Borgua, Ruáingga, Musolman ókkol becá-becí dukkót fori giyói. Hétolla buliyóre Arkan estetor mamlaré joldittú joldi tíya goráibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Januarir 4 taríkor mazé Butidhongor elakat Arkan armiye Luntingor gáñthir uore hámla salaiyé dé iín morotfuaindor ham noó, en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottún uggúa zimmadar, zibár nam niki U Su Naing buli hoó, híbaye e macór 18 taríkor mazé rajdháni Naypyitaw mazé midiya ola ókkol loiyóre uggúa pres konfarens goijjé dé thaimor mazé hoiyé. Hítar boyanor mazé aró endilla hoiyé dé, Mog bagiye maijjé dé híin hodún fulicor gáñthi, militarir gáñthi noó. Étolla buliyóre Mog bagiye goijjé dé iín morotfuainde goré dé ham noó, en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Januarir 7 taríkor mazé Bormar decór president, Bormar decór foren ministar, Bormar decór militari jeneral, ítara beggúlun boiyóre Arkan armire Arkan estetottú sáf gorí mariyóre dóngco gorí félaibolla buliyóre Aung San Suu Kyi ye ordar diyé, en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Thun Thun Iye hoiyé. Aung San Suu Kyi ye aró endilla hoiyé dé, Mog bagire mariyóre zodi dóngco nogoillé Arkanor mazé ARSAre maijjé dé híin koum adde dórmo forók dé hétolla buliyóre hítararé zulúm goijjé dé en hoiyóre duniyaiye abas dibou. Hétolla buliyóre Arkan armire yó mariyóre dóngco gorí félo. Decór bútore ze honó dhaiye decóróre nuksan aiyé dé héndilla ham goillé hítararé mari nuksan goró, en hoiyóre Aung San Suu Kyi ye ordar diyé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yián óilde DVB Burmese Newsor report. Bormar decór bútore hom sóinggo bácinda koum ókkol asé dé híine koumi deháiyoré decór bútore fosad notulíbolla militarir ofisor torfóttun uggúa zimmadar, zibár nam niki Bu Kyaw Su Naing buli hoó, híte gotá háilla aros goijjé. Bormar decór bútore zeto dhoilla bácinda koum ókkol asé, hítararé añára koum forók nogorí. Sasoijja loibar cót de sasoijja ókkolóre permission baraibar cómot mazé añára koum ókkolóre forók nogorí. Ehónor mazé Bormar decót dui lombor president óiye dé híba yó hom sóingottún. Bormar decór mazé parliamentor ukatha ókkol óiye dé híin ó hom sóingottún, en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Hétolla buliyóre Bormar decór mazé hom sóingo bácinda ókkol asé dé híine parliamentor rasta loiyóre kanun mozin Bormar decór hókumot loi miliyóre cántir sáte mamalare fúraibolla buliyóre kucíc goríbolla híte aros goijjé. Decór bútore hom sóingok koum ókkol, bacinda ókkol asé dé hín zar zar fenor mazé tete boi táikke dé no, Bormar dec agagura hítara asé. Yengungor mazé Mok ókkol asé, ziín niki Mok ókkol asé, hítarar populecenore saiyóre, hítarar hókumot uddúa Mogottú diyé en hoiyóre militarir zimmadar híte hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Burmese Newsor report. Januarir 19 tarikor mazé gotá hailla UNor especial nomainda Miss Yanghee Lee Bangladecor Dhakar mazé aiyóre foóñiccé goi. Miss Yanghee Lee aijja yáto aiyédde hailla refujir kemfor mazé aibó. Bangladecor refujir kemfor mazé aibó dé thaimor mazé Ruáingga refuji ókkolore Bormar decór hókumotor torfóttu 2017 Ogostor mazé ottorfiya zulum goríyore jenosaid goijjé dé mamala inor sóiyi sóiyi dokumen ókkol Miss Yanghee Lee-re dibolla buliyóre Ruáingga musolman ókkolore toiyari gorér. Ruáingga musolman ókkolore Bormar mazé wafes aníbar babote ham deri gorédde hétolla buliyóre hítarare Bangladecor hókumotor torfóttu Bacán córor mazé loizaibólla buliyóre purugram gorédde yián Ruáingga musolman ókkol narazi de yiánore Miss Yanghee Lee-re buzáibolla buliyóre hítara toiyari ói táikke. Bacán cór hoóde zaga híyan doriyar fúañr mazé zore boiyaré tuáne zodi óile Ruáingga musolman ókkol dukkót foribó de, musibot aibó de yiánore báfiyóre, dhoraiyóre Bacán córor mazé zaito nosádde yián Miss Yanghee Lee-re buzáibolla buliyóre hítara redi ói táikke. Ruáingga musolman ókkole aró endilla abas dedde añárare Bacán córot loizonottún aró añárar janor malor sekuritir garanti diyóre Arkan estetor mazé wafes loizaibólla añárattú nuksan óigiyé dé mal ókkol hín wafes diyóre añárar nizor nizor bíçar mazé dibolla, oinno koum zendilla azadir sáte solafira gorí farer, añárareyó héndilla sára duniyar intarnecenal dec ókkolore hoóiyoré mamala ókkol iínoré gorí di baade añárare Arkan estetor mazé loizonnan beca bicí bála óibo en hoiyóre Ruáingga musolman ókkole Miss Yanghee Lee-re hoibólla buliyóre redi óiyoré táikke. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca bicí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.